Galtana kam cha·e, janggi tangjok anga. Merong baki cha·e, janggi tangjok anga. Jachi gni gapjok, dukmukchian gapjok. Ia bilsiode anga kusi ong·panok. Sroken, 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 chingade sroktelgen. Jakpa dike gitko ring·e sroktelaigen. Sroken, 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 chingade sroktelgen. Jakpa dike gitko ring·e sroktelaigen. Hello, ripengrang, rimchaksotaia sakantikon changsatai ia gitalgipa video-ni bakona. Ripengrang, na·simang video-ni a·bachengao je kan·dikgipa music video-ko aro video album-ko nikangahachim, uan gitalgipa Christmas-ni music video album ong·a. Indake uani chu·gimik video-ko aro ua gitko na·simang knana aro ua video-ko nina sikenchim ong·ode, na·simangna anga ia description box-o uani chu·gimik video-ni link-ko on·ataha. Ua link-ko na·simang sikdepe uani chu·gimik video-ko nikna gita man·gen. An·ching da·o ian Christmas sepangbaengaha, indaken da·ode dingtang dingtang gitalgipa Christmas-ni gitrangko an·chingni ripengskarangni tarigiminko an·ching niksona gita man·gen. Indake uaba Christmas gitrangoni mingsa gitalgipa Christmas git aro video album ong·a. Indake na·simang ua video-ko niachi an·chingni A·chik ripengskana support ka·atna gita man·gen. An·chingara A·chikskako support ka·jagenchim ong·ode, sana man·cha an·chingara support ka·na. Unigimin na·simang ua video-ko nian baksa support ka·atchina na·simang sakantikoba ku·monganiko on·atna gita namnikpaa. Da·alni kan·dikgipa video-de iasan, iakosan na·simang baksa iano anga share ka·na gita ra·baha. Ianike dingtang dingtang video-rangko na·simang mikkangchi niksona aro knasona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donangna gita man·gen. Sakantikon mitela.